Мен неге баралайтым? Вай баралмаймын. Бойным кылды баллалык, вай баралмаймын. Мен неге баралайтым? Вай баралмаймын. Boynum kıldı bağlanlık, vay baralmayma. Sen misin, sorap körgin, yayrım alimni. Men seni küreydeymen, vay kürelmeyme. Сұрап көрген яйрым алымны, мен сені күрейдеймен, вай күрелмеймен. Бұл тағлар, егіз тағлар, вай чықайдеймен. Qanatım qıldı bağlanlıq, vay uçalmaymen. Bu dağlar, egiz dağlar, vay hiç kalmaymen. Qanatım qıldı bağlanlıq, vay uçalmaymen. Көрген алымны, мен сені сүйейдеймен, вай сүйелмеймен. Шәмісің келіп кеткен, көрген алымны,